Anda semua. Dan bagi yang online, kami juga mengalu-alukan kedatangan Anda semua. Dan kami, dimanapun kamu berada, kami percaya bahwa hadirat Tuhan ada bersama-sama dengan kamu pada pagi ini. Dan kita akan sama-sama meraihkan kebaikan Tuhan ya di dalam ibadah kita pada pagi ini. Dan sebelum kita mulakan, mari kita berdoa. Haleluya, Bapa kami yang di dalam surga, Bapa yang kami kenal dan kami kasihi dalam nama Yesus. Tuhan, kami berdoa pada pagi ini, kami menaikkan pujian, hormat kami Tuhan, dan syukur kami kepada Engkau atas kebaikan, kemurahan Tuhan. Kami ada di sini Tuhan pada pagi ini untuk sama-sama beribadah di tempat ini ya Tuhan. Dan kami berdoa Tuhan, menyerahkan Tuhan setiap pribadi kami ke dalam tangan Tuhan. Persiapkan kami Tuhan untuk menerima lawatan Tuhan pada pagi ini. Kami mengundang hadirat Roh Kudus yang bersama-sama dengan kami di tempat ini. Kami mengundang hadirat lawatan Roh Kudus untuk penonton-penonton online juga Tuhan pada saat ini. Dimanapun mereka berada, Engkau yang melawat mereka, baik itu di rumah, di tempat kerja mereka, dimanapun mereka berada, Engkau yang melawat mereka. Bapa, kami berdoa Tuhan, kami menyerahkan Tuhan setiap yang mengambil bahagian pada pagi ini. Engkau yang mengurapi mereka Tuhan dengan urapan yang baru pada pagi ini Tuhan, dan jadikan kami sebagai bejana yang siap untuk dipakai oleh Engkau. Baik hamba-Mu yang akan membawa kami Tuhan dengan pujian penyembahan, Engkau mengurapi dia Tuhan, dan timnya baik yang membawa kami Tuhan dengan firman-Mu, Engkau urapi dia ya Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus. Kami mempersilakan Tuhan hadirat-Mu Tuhan untuk berkarya pada pagi ini Tuhan. Terima kasih Bapa, kami menyerahkan semua jemaat-jemaat Tuhan yang dalam perjalanan, Engkau yang menjaga menyertai mereka Tuhan. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Shalom. Ya, terima kasih kepada Tuhan sebab hari yang telah diberi Tuhan kepada kita semua. Oke, saya mempersilakan semua tetamu-tetamu Tuhan berdiri. Dan sebelum kita bermula untuk pujian kita pada hari ini, kita lambaikan satu sama lain. Terlupa pula Mak. Untuk mengucapkan Tuhan sangat baik. Dan sebelum kita bermula juga, saya mau share tentang satu yang tentang pengalaman saya tentang memuji dan membesarkan Tuhan sebelum kita nyanyian pertama kita, yaitu bagaimana semasa kita menyanyi sebelum PKP. Pada masa itu saya mendapat penglihatan di tengah-tengah awan ada satu gerbang yang sangat indah, bertatah lebih indah daripada berlian. Jadi saya rasa semua orang sudah ready, dan pada masa itu pertanyaan kepada kita dan saya pada masa itu, sudahkah Anda ready? Sudahkah Anda siap untuk memuji dan membesarkan Tuhan? Sudah siap? Oke, mari kita yang di online juga, mari kita sama-sama memuji dan memuliakan Tuhan. Mari masuk ke gerbangnya Tuhan. Haleluya. Amin. Mari kita masuk gerbangnya Tuhan dengan hati bersyukur. Amin. Haleluya. Masuk gerbangnya bersyukur. Haleluya. Dengan penuh pujian, bersuka di hadiratnya, jadi besarkan agung namanya. Puji dia tinggal sampai kalah. Musik dan
lagi katakan masuk ke dalam gerbangnya Tuhan. Kepada yang baru sampai, mari kita masuk ke gerbangnya Tuhan. Amin. Woo! Masuk gerbangnya bersyukur dengan penuh pujian, bersuka di hadiratnya, nari besarkan agung namanya. Puji dia tiuplah sangkakala. Haleluya. Musik dan tarian, menari bagi Tuhan. Semua makhluk di bumi di surga dengan senang hati naikkan pujian, sebab Tuhan baik, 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 anugerahnya kekal selamanya. Sekali lagi, sebab Tuhan baik, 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 anugerahnya kekal selamanya. Oke, yang kiri, sebab Tuhan baik, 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 anugerahnya kekal selamanya. Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Puji Tuhan. Haleluya, sebab Tuhan baik. Kita percaya, amin. Haleluya. Oke, mari kita memuji Tuhan dengan lagu Hatiku Percaya. Katakan amin. Amin. Sekali lagi katakan amin. Amin. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Dia gunung batu dan keselamatan.
excited memuji Tuhan? Masih mau memuji Tuhan? Amin. Oke, kita bawa hati kita yang percaya kepada Tuhan. Kita katakan kepada Tuhan, dengarlah Tuhan, bicara hatiku, pujian yang mengalir dari hatiku. Untuk Tuhan memuliakan Engkau sepanjang hidup kita. Karena kebaikannya, karena kuasanya, hari ini kita ada. Kita diberi Tuhan peluang hidup setiap hari. Adakah kita melakukan untuk kebaikan Tuhan? Haleluya. Dengarlah pujian dari hatiku, ku bersyukur selalu kepadamu, ku cintakan Yesus, ku cintakan. Jiwaku sungguh mengasihimu, terangkat dalam hadiratmu, ku cintakan Yesus, ku cintakan. Katakan jiwaku, jiwaku merindu menyembahmu selalu di dalam kekuatanku.
Katakan jiwaku merindu. Jiwaku sungguh mengasihimu, terangkat dalam hadirat. Amin Tuhan. Cinta Kau, Yesus, ku cinta Kau. Katakan ku cinta Kau Yesus. Ku cinta Kau, Yesus, ku cinta Kau. Sekali lagi katakan ku cinta Kau. Ku cinta Kau, Yesus, ku cinta Kau. Oh, ku cinta Kau Tuhan. Terimalah persembahan hati kami Tuhan. Kau layak ditinggikan. Terpujilah namamu Tuhan. dipuji Tuhan. Kami cinta Kau Yesus. Layak Ajar kami terus disembah. mencintai Kau sepanjang hidup kami Bapa. Ajar kami benar-benar mencintaimu di dalam hidup kami Bapa. Urabashigala Bapa Bapa. Agar Tuhan kami benar-benar melakukan segala perkara karena cinta Tuhan, karena kasih-Mu Tuhan, karena cinta Tuhan akan Engkau Bapa. Urabashigala Tuhan. Ajar kami Tuhan, agar kami Tuhan menyenangkan-Mu Bapa. Dan setiap tindakan kami, apa yang kami lakukan menunjukkan kami benar-benar cinta kepada Engkau Bapa. Urabashigala balado. Haleluya Tuhan. Engkau Bapa yang layak ditinggikan, yang layak disembah Tuhan. Haleluya Yesus Tuhan. Kita naikkan lagu ini karena kita layak dipuji dan disembah di dunia ini Tuhan. Alam semesta melukiskan Kebesaran Tuhan bumi dan surga, menyanyikan kemuliaan nama-Mu. Hosana, Hosana, Hosana. Layak dipuji disembah, Kau layak bersandar dulu sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, nama-Mu besar termulia. Ini adalah doa kita pada pagi ini. alam semesta Melukiskan kebesaran Tuhan bumi dan surga, menyanyikan
layak dipuji disembah. Kaulah yang bertata dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Kita ambil waktu ini, kita berdiam, kita nyatakan sesuatu pada pagi ini. Kita nyatakan dengan perlahan, Hosana. Dengan perlahan, ini adalah doa kamu pada pagi ini. Dengan perlahan, kita dengan angkat segenap hati hati kita. Kita katakan Hosana, Hosana. Hosana. Angkat hati kita, kita katakan Hosana di tempat yang maha tinggi. Hosana. Layak dipuji disembah. Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Oh haleluya, kita naikkan pujian kita kepada Tuhan. Kita naikkan pujian kepada Tuhan. Haleluya, haleluya Tuhan. Engkau yang layak untuk menerima segala pujian. Engkau layak untuk menerima segala kemuliaan Tuhan di seluruh permukaan bumi ini. Jemaat, mari kita teruskan, kita mengambil waktu. Kita berdoa, kita bersyafaat. Yang pertama, kita berdoa untuk negara kita Malaysia. Kita berdoa agar kita menjadi terang dan garam ke dalam negara kita Malaysia. Kita berdoa juga untuk pemimpin kita, Perdana Menteri kita, agar Tuhan memberi dia hikmat, agar Tuhan memberi dia pengertian untuk memimpin negara kita. Mari kita berdoa. Haleluya, haleluya. Oh ya rasyukri ya rasyara da ya rasyandara da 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 da. Ya raho ya rasyukri ya racala sikre de de. Ya raha ya rasyukri de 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 de. Ya raha ya rasyara da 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 da. Tuhan, kami berdoa Tuhan pada pagi ini Tuhan. Tuhan, terima kasih Tuhan karena negara kami yang aman damai. Terima kasih Tuhan Yesus atas segala untuk semua yang telah Engkau lakukan di dalam negara kami. Kami menaikkan pujian bagi Engkau Tuhan. Tuhan, kami berdoa untuk setiap kami yang ada di sini, baik yang sedang menonton Tuhan Yesus. Tuhan, biar kami menjadi terang dan garam Tuhan di dalam negara kami Malaysia, yang akan membawa kasih-Mu, yang akan membawa menyampaikan kasih-Mu kepada negara kami Malaysia ya Tuhan. Tuhan, kami berdoa, Tuhan, kami berdoa menyatakan damai sejahtera bagi negara kami Malaysia. Tuhan, kami berdoa juga Bapa bagi Perdana Menteri kami Tuhan. Tuhan, kami berdoa Engkau yang memberkati dia Tuhan. Kami mengucapkan berkat kepada Perdana Menteri kami Tuhan. Engkau yang memberkati dia Tuhan dan memberi dia hikmat dan pengertian di dalam dia memimpin negara kami Tuhan. Kami berdoa Tuhan, Engkau yang melindungi dia Tuhan Yesus Kristus. Tuhan, baik untuk kabinet-kabinet menteri yang sekarang
memimpin negara kami. Kami berdoa Engkau yang memberi mereka hikmat juga. Engkau yang memberkati mereka Bapa di surga. Terima kasih Tuhan, terima kasih Roh Kudus. Tuhan, kami berdoa sekali lagi damai sejahtera Tuhan di atas negara kami Malaysia. Haleluya. Yang kedua, mari kita berdoa. Kita bersama-sama berdoa untuk negara Lebanon. Seperti yang kita tahu, dalam minggu ini satu letupan yang besar berlaku di Beirut, ya. Kita berdoa supaya Tuhan memulihkan keadaan negeri ini sekali lagi untuk semua penduduk di negara ini. Mari kita berdoa. Haleluya Bapa kami yang di dalam surga. Tuhan, sekali lagi Tuhan, kami bersatu hati. Kami berdoa bagi negara Lebanon Tuhan. Pada saat ini Tuhan, yang sedang di dalam keadaan yang susah Tuhan. Tuhan, kami berdoa mengangkat negara ini ke dalam tangan Tuhan. Tuhan, kami berdoa Tuhan untuk pemulihan Tuhan di negara ini Tuhan. Untuk orang-orang yang terjejas Tuhan. Tuhan, keluarga yang telah kehilangan. Kami berdoa Engkau yang memberi mereka penghiburan Tuhan bagi ekonomi mereka Tuhan. Tuhan, segala kerosakan Tuhan, Engkau yang memulihkan keadaan mereka sekali lagi ya Bapa di surga. Tuhan, kami berdoa Tuhan bagi setiap penduduk mereka Tuhan. Engkau yang menjaga mereka, Engkau yang melindungi mereka Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa Tuhan, kami berdoa Engkau yang memulihkan sekali lagi negara ini Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus. Kami menaikkan Tuhan pujian, hormat, syukur bagi nama-Mu yang kudus. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Silakan duduk semua. Shalom. Ya, sekali lagi saya mengalu-alukan kedatangan Anda semua di sini. Dan jika yang ada baru pertama kali datang ke ibadah raya di UMC Bahasa, saya minta kamu mengangkat tangan supaya kami dapat mengalu-alukan Anda pada pagi ini. Oke, dalam kiraan 1, 2, 3. Wah, kita ada selamat datang. Kami mengucapkan selamat datang untuk saudara dan saudari yang pertama kali mengikuti ibadah kita di UMC Bahasa. Dan demikian juga untuk yang menonton online. Jika Anda pertama kali mengikuti ibadah raya di UMC Bahasa, kami mengalu-alukan Anda di sini. Dan Anda boleh memberi emoticon thumbs up ya di dalam ruangan komen supaya kami dapat mengalu-alukan Anda. Ya, pada pagi ini kita juga ada tetamu istimewa di tengah kita yang tidak asing lagi, yaitu Dr. Christina Ang. Ya, kami sangat bersyukur dia ada di sini dengan kita pada pagi ini, dan dia akan membawa kita dengan firman Tuhan. Ya, dan seterusnya saya akan memberi ruang untuk offering. Ya, untuk uang persembahan, mungkin Anda boleh siapkan uang persembahan Anda. Dan bagi yang menonton di rumah, Anda juga boleh bank in ke account number yang tertera di atas screen Anda. Ya, dan sebelum kita memberi, mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih sekali lagi Tuhan atas berkat Tuhan dalam kehidupan kami. Engkau adalah Tuhan, Engkau adalah Jehovah Jireh yang mempercukupkan segala keperluan kami. Engkau adalah gembala kami yang baik. Tuhan, kami berdoa Tuhan, saat ini kami ingin memberi sedikit Tuhan daripada apa yang telah kami terima Tuhan. Biar Tuhan Engkau yang memberkati segala pemberian ini menjadi satu saluran berkat Tuhan untuk dunia ini Tuhan, di mana-mana pun dia pergi untuk memperkembangkan kerajaan-Mu. Berkati tangan-tangan yang memberi, bahkan yang tidak sempat memberi pada hari ini, Engkau memberkati semuanya Tuhan. Terima kasih Bapa, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Dan seterusnya kita akan mendengar video info. Silakan memberi.
Salam, salam kasih, salam sejahtera, salam bertemu kembali di dalam ibadah Raya DUMC pada hari ini. Kita sangat bersyukur karena kita dapat berpeluang untuk datang beribadah dalam keadaan yang seperti ini. Bagi Anda yang menonton ataupun mengikuti siaran langsung, saya minta supaya Anda mempersiapkan minuman dan roti supaya kita dapat mengikuti perjumpaan kudus bersama-sama. Jadi saya ingin mengalu-alukan saudara-saudari yang sudah percaya kepada Tuhan Yesus. Ya, kalau Anda sudah percaya kepada Tuhan Yesus, sudah dibaptis, maka tidak ada alasan untuk Anda tidak mengikuti perjumpaan kudus hari ini. Jadi perjumpaan kudus adalah merupakan salah satu ketetapan yang telah Tuhan Yesus sendiri lakukan untuk kita lakukan bersama-sama. Jadi mari kita mempersiapkan hati kita. Mari kita datang kepada Tuhan di dalam doa kita, persiapkan hati kita untuk kita menjadi jemputan di dalam perjumpaan kudus Tuhan hari ini. Mari kita datang kepada Tuhan. Kami bersyukur Tuhan, karena siapa kami hari ini, di mana kami hari ini, semua ini adalah karena kemurahan Tuhan. Bahkan kami hidup dan bahkan punya jaminan keselamatan yang pasti adalah karena anugerah Tuhan. Hari ini kami berkesempatan untuk merayakan perjamuan kudus. Kami berdoa Bapa, persiapkan hati setiap anak-anak Tuhan, supaya kami menjadi ahli-ahli jemputan yang layak untuk menerima bahagian berkat melalui perjamuan kudus hari ini. Biarlah roti dan minuman dari cawan ini akan kami nikmati bersama-sama, yang memperingatkan kami akan tubuh Tuhan yang telah dipecah-pecahkan bagi kami. Dan minuman dari cawan ini yang memperingatkan kami akan darah Tuhan Yesus yang dicurahkan bagi kami, yang menebus dosa kami, sehingga kami hari ini mendapat keselamatan yang pasti di dalam Engkau. Berkatilah perjamuan kudus ini Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Saya harap Anda semua sudah mendapat pack perjamuan kudus ini. Simpan dulu, pegang dulu. Saya akan beri arahan nanti untuk kita akan makan bersama-sama ya. Tuhan Yesus memberkati. Kalau ada yang belum mendapat, boleh angkat tangan supaya Asya boleh mempersiapkan ya. Saya akan baca ayat firman Tuhan yang menjadi dasar kepada perjumpaan kudus kita hari ini, yang saya ambil dalam 1 Korintus bab yang ke-11 ayat yang ke-23. Firman Tuhan berkata demikian. Aku telah menerima daripada Tuhan apa yang telah kusampaikan kepadamu, bahwa pada malam Dia dikhianati, Tuhan Yesus telah mengambil roti, dan selepas mengucap syukur Dia telah memecah-mecahkan roti itu lalu berkata, ambil dan makanlah. Inilah tubuhku yang diserahkan untukmu. Lakukan ini sebagai peringatan kepadaku. Demikian juga sesudah makan Dia mengambil cawan itu sambil berkata, cawan ini perjanjian baru dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, lakukan ini sebagai peringatan kepadaku. Setiap kali kamu makan roti dan minum dari cawan dengan cara demikian, kamu memberitakan kematian Tuhan hingga kedatangannya. Jika sesiapa makan roti atau minum dari cawan Tuhan ini secara tidak wajar, dia akan menanggung dosa terhadap tubuh dan darah Tuhan. Hendaklah setiap orang memeriksa dirinya dan kemudian makan roti itu dan minum dari cawan itu. Karena jika seseorang memakannya dan meminumnya tanpa mengenal tubuh Tuhan, dia makan dan minum akan penghukuman kepada dirinya. Oleh sebab itu ada sebilangan besar yang lemah dan yang sakit dalam kalanganmu, malah ada yang meninggal dunia. Jika kita menghakimi diri sendiri, tidaklah kita dihakimi. Tetapi apabila kita dihakimi, kita dihukum oleh Tuhan supaya kita insaf, agar kita tidak dibinasakan bersama-sama dunia. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, supaya kita mengambil bahagian dalam perjamuan kudus ini dengan takut dan gentar akan Tuhan, dengan penuh hormat. Ya, mari kita memeriksa diri kita. Mari kita mengoreksi diri kita. Examine ourselves
di hadapan Tuhan. Sebelum kita mengambil roti dan minuman ini, mari kita datang kepada Tuhan. Dengan rendah hati, kita mengaku dosa kita di hadapan Tuhan. Dan mohon pengampunan daripada Tuhan. Mari kita berdoa bersama-sama, Anda berdoa di dalam hati masing-masing. Nanti Elda An yang akan memimpin kita di dalam doa personal confession ataupun mohon pertobatan daripada Tuhan. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas kesempatan yang telah Engkau berikan untuk kami mengambil bahagian di dalam perjamuan kasih ini. Kami adalah orang yang berdosa, kami tidak layak, dan pada hari ini Tuhan kami minta pengampunan, ampuni dosa kami, ampuni segala kesilapan kami, baik dengan pikiran, perkataan maupun perbuatan yang telah menyakiti hati Tuhan. Ada kalanya kami memberontak, ada kalanya kami menyakiti hati Tuhan, ada kalanya kami menyingsing ke kiri dan ke kanan, ada kalanya kami kekurangan iman. Tetapi hari ini Tuhan, kami datang ke hadirat-Mu dengan rendah hati. Dan kami bersyukur, walaupun kami orang yang berdosa, walaupun kami tidak mampu mencapai kemuliaan Allah, tetapi kerana kasih karunia-Mu yang begitu besar, kami diperbenarkan melalui Yesus Kristus. Inilah iman, inilah keyakinan kami di dalam Kristus. Kami bersyukur dan berdoa di dalam nama Yesus Kristus. Amin. Anda boleh membuka pack roti dan minuman dan saya menjemput Anda untuk berdiri, buka perlahan-lahan. Dan bagi Anda yang live stream, Anda boleh persiapkan roti dan minuman dan kita akan makan bersama-sama. Saya menjemput, kalau sudah membuka packnya boleh berdiri. Kita pegang roti di tangan kanan kita. Mari kita berdoa. Roti yang melambangkan tubuh Tuhan yang telah dikorbankan bagi kita. Bahkan firman Tuhan berkata, manusia tidak hidup dengan roti saja, tapi dengan setiap firman yang daripada Allah. Dan Yesuslah roti hidup yang memberikan kehidupan kekal bagi kita. Yesus pada malam sebelum dia dikhianati, ia mengambil roti, mengucap syukur atasnya, lalu memecah-mecahkannya dan berkata, ambil dan makanlah, inilah tubuhku yang kuserahkan kepadamu. Lakukan ini sebagai peringatan kepadaku. Mari kita makan bersama. Demikian juga sesudah makan, dia mengambil cawan itu sambil berkata, cawan ini
dimeteraikan dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, kamu memperingatkan akan kematianku. Mari kita minum bersama. Kami bersyukur karena hari ini kami telah bersatu di dalam kematian Kristus, bersatu di dalam kebangkitan Kristus. Dan kami dengan penuh sukacita menunggu menanti kedatangan Tuhan Yesus untuk mengangkat setiap orang yang percaya kepadanya, untuk bersama-sama dengan Dia di dalam kekekalan. Terima kasih Tuhan untuk perjamuan kudus hari ini yang memperingatkan akan karya Allah yang besar dalam hidup kami. Juga memperingatkan akan identiti kami di dalam Yesus, yaitu sebagai anak-anak terang. Supaya kami terus menjadi terang dimanapun kami berada. Kami terus menjadi garam dimanapun kami berada. Terima kasih Tuhan Yesus. Perjamuan kudus ini juga akan menguatkan iman kami. Di dalam kami menghadapi cabaran, godaan dan cobaan yang datang silih berganti dalam hidup kami. Karena kami tahu kami ada jaminan di dalam Yesus Kristus. Dan Roh Kuduslah yang akan terus menolong kami. Dalam kelemahan kami akan kami menjadi kuat. Dalam kemiskinan kami menjadi kaya. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Silakan duduk jemaat Tuhan yang dikasih. Selamat pagi. Tuhan kita Tuhan yang baik, amen, ajaib, amen. Tidak ada apapun yang mustahil bagi Tuhan kita, amen. Kamu percaya? Yang percaya mengatakan amen di mana-mana kamu ya. Mengatakan amen kepada Tuhan, amen. Saya percaya, amen. Mari kita nyanyi itu lagu ya kemuliaanmu. Saya nyanyi itu lagu just the chorus dan kita mau berdoa yang memberikan hati kita kepada Tuhan supaya Tuhan jamah hati kita ya. God touches our hearts. It's all about the glory, the mercy of God. Semua kemurahan hati Tuhan. Amen. Kita semua saya nampak kita orang Malaysia sangat taat kepada negara, taat kepada Tuhan. Semua pakai ini best sekali lah. Give yourself a good clap. Mari kita nyanyi itu lagu, saya mau berdoa. Kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu, tunjuklah padaku. Mengatakan kepada Tuhan, kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu, tunjuklah padaku. Kemuliaan, kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu, tunjuklah padaku. Kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu, tunjuklah padaku. Oh Tuhan, ya Aba Bapa, kemuliaan-Mu Tuhan,
kami mengharapkan kemuliaan. Engkau yang luar biasa Tuhan di kalangan kami ini. Kami tak mampu, tetapi Alkitab mengatakan kami boleh membuat semua dengan kekuasaan, kemuliaan, kemurahan hati Engkau Tuhan. So Bapa di syurga, jamah hati kami melihat kemuliaan dalam firman-Mu Tuhan. Di mana-mana anak-Mu Tuhan yang mendengar suara saya, urapilah suara ini supaya Roh Kudus Engkau menjamah dan menyembuh semua yang menikmati sesuatu daripada Engkau Tuhan. So Lord, touch our hearts. Touch our bodies, Lord. Buka mata penglihatan kami, Tuhan. Kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu, tunjuklah padaku. Kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu, tunjuklah padaku. Oh Tuhan. Kalau kamu rasa kamu sakit, kamu rasa seperti satu beban dalam kehidupan kamu, biarlah sekarang juga sebelum firman disampaikan, Roh Kudus, touch Lord, touch every lives. Semua kehidupan yang hendak sesuatu daripada kamu Tuhan, biarlah urapan Engkau Tuhan jamah dan buat sesuatu yang luar biasa. Sembuh hidup mereka, sembuh tubuh mereka Tuhan, sembuh hati kita Tuhan. We give you thanks, terima kasih Bapa di syurga. Dalam nama Yesus kami berdoa dan semua orang mengatakan amen, amen. Our God is good, hallelujah. Slide on. Slide on. Hari ini saya mau berkhotbah mengenai kuasa mengharapkan keajaiban dari Bapa di syurga. The power of expectation. Kita mesti mengharapkan sesuatu daripada Bapa di syurga. Ya, kalau kita tidak mengharapkan apa-apa pun, tak ada apa yang akan berlaku. Ya, kita semua tahu. Ya, kita semua tahu. Tuhan memang sangat berkuasa. Amen. God is great. Ya, kita semua tahu God is great. Kuasanya luar biasa. Amen. Mujizat boleh berlaku. Dan Tuhan di semua tempat. Tetapi kita juga boleh melihat bahawa mujizat memang tidak akan berlaku just like that. Mesti ada kuasa lain yang telah bergabung dengan kuasa Tuhan. Apakah kuasa itu? Itu kuasa mengharapkan daripada Tuhan. Expect from God. Mengharap itu menjadi satu kuasa. It's like a power when you expect from God. Ya. Mari kita lihat Kisah Para Rasul 1. Nah, semasa kita lihat Kisah Para Rasul itu, Alkitab mengatakan tetapi kamu akan menerima kuasa apabila. Semua orang mengatakan apabila Roh Kudus datang ke atasmu dan kamu akan menjadi saksiku di Jerusalem, di Judea, seluruh Judea, Samaria dan bahkan sampai ke hujung bumi. Sampai ke hujung bumi, kita akan menerima kuasa untuk menjadi saksi. Amen. Amen. Ayat itu
ayat yang Yesus mengatakan itu is a power packed word. Penuh dengan kuasa Tuhan. Kalau kita menerima itu, kita boleh mendapat satu urapan daripada Roh Kudus. Amen. Tapi Yesus mengatakan, kamu akan menerima kuasa apabila when itu, apabila itu maknanya ada satu masa. Is a timing. Dan apa yang kita buat dalam timing itu sangat penting. Ya, saya sudah mengatakan kuasa Tuhan luar biasa. Amen. Kita semua tahu nyanyi ini kan. Kami maka memuji kebesaran-Mu Tuhan. Ya, ajaib Tuhan. Semua nyanyi itu. Jika besaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, kami jika besaran-Mu, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Ya, itu keajaiban kuasa itu akan terjadi semasa kita boleh menerima kuasa daripada Tuhan untuk mengharapkan yang keajaiban itu untuk berlaku. Kita mesti harapkan. Satu harapan, ya kita ada pekatan harapan kan. Mengapa orang suka masa itu? Pekatan harapan. Kerana sesuatu yang luar biasa berlaku. A positive. Semua orang lihat semua negatif. Wah, bingung. Kita kecewa, betul. Tiba-tiba ada satu pekatan naik. Pekatan harapan. Wah, kita harap satu yang baik akan berlaku. Dari Alkitab mengatakan, apabila kita menunggu untuk kuasa Roh Kudus datang, kita akan menerima satu kuasa dalam kehidupan kita. We receive the power. Siapa yang menjadi kuasa? Kita yang menjadi berkuasa. Amen. Siapa menjadi berkuasa? Mengapakah Yesus mengatakan begitu? Media team pun ada. Satu, Kisah Para Rasul bab 1 ayat 4, 5, 6, 7. I think 6, 7 ya. So, disciples dia, para rasul, semua disciple dia, pengikutnya tunggu untuk Yesus menumbuk satu kerajaan. Selepas dia sudah bangkit daripada mati kan, itu sesuatu yang luar biasa. So they're waiting untuk satu kerajaan baru di dunia ini. Tetapi mereka kecewa kerana ia tidak terjadi. So mereka tanya kepada Tuhan Yesus, bilakah kerajaan akan tertimbul? Tapi Yesus mengatakan, bukan kerajaan yang kamu menunggukan ya. Yang kamu mesti menunggu ialah Roh Kudus. Apabila Roh Kudus datang kepada kamu. Ayat ke-12 onwards. Can you please put up the scriptures? Ya, ayat ke-12 onwards. Alkitab mengatakan mereka pergi kepada Yerusalem. Mereka pergi kepada Yerusalem untuk berdoa, untuk menunggu Roh Kudus datang. Mengapa mereka pergi ke Yerusalem? Mereka pergi ke Yerusalem untuk menunggu. Kerana ada satu harapan dalam hati mereka. Ada satu expectation. Memang apa yang Tuhan janji, ia akan terjadi. Amen. So they waited beberapa hari. Dari hari Yesus bangkit ke surga, ke hari yang Roh Kudus datang. 50 hari. From the day that Jesus rose up. Kerana Passover, sampai hari Passover itu Paskah ya. Hari Paskah sampai hari Pentakosta 50 hari, betul? Mereka tunggu bukan 1 hari, bukan 1 minggu, bukan 40 hari.
Sekarang ini Malaysia kita semua berpuasa dan bertunggu Tuhan ya, menunggu Tuhan untuk membuat sesuatu yang luar biasa di negara ini, amen. 40 hari, betul tak? Tapi ini 50 hari. Mereka tunggu. Adakah mereka tahu apa yang akan berlaku? Do they know what's going to happen? Adakah mereka tahu bagaimanakah Roh Kudus akan datang? Tidak. Tidak pernah terjadi. Tetapi Yesus janji. Mereka tahu apa yang Yesus janji yang akan terjadi. Amen. So, Roh Kudus itu bukan satu prophet. Roh Kudus itu Tuhan dari, amen, Tuhan, amen. Tuhan datang 50 hari selepas itu. Mereka pergi, mereka menunggu. Alkitab mereka, mari kita semua membaca ayat 12. Maka kembalilah rasul-rasul ke Jerusalem dari bukit yang tersebut, Bukit Zaitun, yang hanya seperjalanan sahabat jauhnya dari Jerusalem. Ayat 13, setelah tiba di kota, naiklah mereka ke ruang atas, tempat mereka menumpang. Mereka itu ialah Petrus, Yohanes, Yakobus, dan Andreas, Filipus, dan Thomas, Bartholomeus, Matius, Yakobus bin Alphaeus, dan Simon orang Zalot, Judas bin Yakobus. Ayat 14 mengatakan mereka semua bertakun dengan sehati dalam doa bersama-sama dengan beberapa perempuan serta Maria, ibu Yesus dan saudara-saudara Yesus. Following verse, ayat yang ke-14. The last verse is mereka tunggu ya. Mereka menunggu untuk semua orang bergabung dan menunggu ya. Alkitab mengatakan, let's go back to ayat second bab kedua, second chapter. Apabila hari Pentekostal, mereka semua bersama-sama di satu tempat. They were all together menunggu di satu tempat. Amen. Bukan lain-lain tempat. Ayat yang kedua mengatakan, tiba-tiba kedengaran bunyi dari langit. Seperti angin kencang menduru. Memenuhi seluruh rumah tempat mereka sedang duduk. Mereka, wah, ada angin kencang datang. Apa angin kencang itu? Itu Roh Kudus datang. Dan lidah diletak di atas semua pengikutnya. Lidah apa? Lidah api Roh Kudus. The power of the Holy Spirit. Api itu seperti lidah di atas semua orang pengikut itu. Mereka menunggu. Kalau mereka tidak menunggu dan mengharapkan sesuatu terjadi. Walaupun Yesus janji, yang tidak akan jadi kalau kita don't participate. Amen. Kita tidak bergabung tangan dengan Tuhan. Amen. God wants us to hold hands with Him. Bapa di surga mau kita bergabung tangan dengannya, bersatu hati dengan dia. Amen. Kalau kita berharap sesuatu akan berlaku, janganlah biar Tuhan engkau mau, engkaulah buat. Saya tak kisah, saya tak peduli. Tak boleh begitu ya. Kita mesti peduli. Amen. Kalau kita peduli, kita bersatu hati satu sama lain dan berdoa, Tuhan akan membuat sesuatu yang luar biasa. That is why some people experience miracles. Ada sebahagian menerima mujizat, sebahagian tidak menerima mujizat. Karena sebahagian itu ada satu harapan dalam hati mereka. Mari kita lihat satu lagi contohnya. Ini kisah para rasul 3 ayat 2. Kita mengatakan, kamu boleh tolong saya baca ya. I'll just share. Ada seorang yang lumpuh ya, sejak dia lahir, dia seorang yang beggar, dia pengimis, dia minta uang sahaja. Masa itu, Alkitab mengatakan, yang di mana mereka di pintu indah ya. Mereka melihat Petrus dan Yohanes datang, okay? Ini pengimis ini orang yang lumpuh ini selalu minta uang, orang kesian kepadanya, melihat Petrus dan Yohanes. Petrus mengatakan kepadanya,
pandanglah kepada kami. Pandang, look at me. Biasanya orang seperti itu, orang tak peduli mereka, betul? Bagi uang saja dan pergi ya. Pengemis mah, betul tak? Tapi Petrus mengatakan, pandang, look at me. Mengapakah Petrus mengatakan begitu? Karena Petrus mau, Petrus berharap, beriman dalam hati dia. Tuhan akan mengurapi dia untuk membuat sesuatu yang luar biasa dalam hidup pengemis itu. Kehidupannya akan bertukar, berubah daripada pengemis dan menjadi seorang saksi untuk Yesus. Amen. Itu dalam hati Petrus. Saya mau mengatakan kepada kamu, di mata Tuhan, kita semua peduli. We are all important. Kita semua penting. Amen. Bukan satu orang yang rendah, tak kisah. Semua Tuhan, Bapa di surga, mengesah semua orang. God loves everybody. Tuhan mengetahui mengenai kita semua. Amen. Mata Tuhan akan melihat kamu di mana-mana kamu. You are very important. You are very precious. Kamu sangat penting. Kalau kamu tidak tidak percaya, mesti percaya. Bapa di surga adalah Bapa. He's a father. Amen. Semua Yesus mengatakan, kalau Bapa di bumi ini sangat menyayangi, mengasihi anak mereka. Dan bagi apapun yang anak minta. Kalau kita minta apa daripada Tuhan, Tuhan akan memberi kepada kita kerana Bapa di surga adalah lebih Bapa daripada Bapa di dunia ini. Semua orang di dunia ini. Amen. Semua pria, semua laki di dunia ini. Atau semua Bapa-Bapa di dunia ini. Amen. Bapa di surga lebih Bapa. He's a greater father. And dia boleh buat yang lebih daripada Bapa di dunia ini. God loves you very much. Di mata Tuhan, you are a gem. You are precious. Mengapakah Yesus mesti datang untuk manusia? Siapa dia manusia? Di mata Tuhan, manusia penting. Yesus boleh mencurahkan darahnya di kayu salib untuk manusia. Karena di hati Yesus, Anda penting. Tetapi iblis mengatakan, siapa gua? Siapa Anda? Adakah Anda penting? Tidaklah. Bapa tidak peduli kamu. Sebenarnya, Bapa di surga peduli. Petrus memandang kepada pengemis itu. Pandanglah kepada kami. Look at me. Yesus mengatakan kepada kamu, look at me. Pandanglah kepada kami. Pandanglah kepada firman apa yang Yesus mengatakan. Apa Bapa di surga mengatakan. Pandanglah. So itu orangnya. Dia harap sesuatu ya. Ayat yang ke-5 mengatakan. Orang itu menantang mereka dengan harapan. Mendapat sesuatu. They are so used to begging. Selalu meminta uang, meminta ini. Kan? Pengemis, betul? So, dia harap untuk mendapat sesuatu. Tetapi Petrus mengatakan, it's not silver or gold, amen. Saya akan memberi kepada kamu sesuatu yang lebih daripada emas dan perak. Apa yang kita minta bukan emas dan perak. Kita mesti minta sesuatu yang lebih. Semasa itu, harapan, kuasa harapan dan iman dalam Petrus. Semasa ia bertutur dengan pengemis itu. Menyampaikan satu kuasa kepadanya. Roh Kudus mengalir. You see, bila kita ada kuasa harapan. Bila kita boleh mengharap sesuatu, beriman. Kuasa Roh Kudus mengalir. The power of God will flow when there is an expectation. Seperti wanita yang berhamil itu ya. Adakah kamu lihat wanita yang hamil?
9 months, 8 months pregnant. Mereka semua excited kan? Sebelum anak sampai sebelum anak keluar, mereka semua ada katil dia, kain-kain, betul tak? Amen. Semua karena ada satu harapan. You expect a miracle. You expect something to happen. Sebenarnya Tuhan mau kita mengalir dengan kuasa harapan itu. It's beautiful to expect. One time I was ministering in a place, ya, seorang dalam wheelchair itu, dia berdiri. Saya berdoa untuk dia dan pegang tangan dia. Dia boleh jalan, tahu. Tapi orang di sana there's no expectation. They don't expect her to walk. Mereka tidak harap dia berjalan. Itu satu kuasa juga. Kuasa yang tidak mengharapkan itu satu kuasa juga. It becomes a stumbling to the miracle. Itu menjadi satu halangan kepada mujizat yang berlaku di depan mata mereka. Many years ago, beberapa tahun dulu ya, saya dan Pastor Paul, kita dua di Thailand, negara Siam, kita berkhotbah dan saya bukan berkhotbah, Pastor Paul yang berkhotbah. Saya hanya berdoa untuk banyak orang di sana. Satu wanita di sana, dia mengatakan kepada saya, saya tidak ada anak, dia nangis. Saya tidak tahu background dia, tahu. Saya lay hands on her, saya letak tangan saya atas kepalanya, berdoa, Tuhan, saya harap satu yang luar biasa berlaku dalam kehidupannya. Bagi kepada dia, Tuhan, anak yang dia minta daripada Engkau. Tuhan, saya percaya itu akan terjadi dalam saat ini. Saya berdoa begitu, tahu. Kadang-kadang preacher berdoa tidak tahu apa yang kita berdoa ya. So saya berdoa begitu. Saya tidak tahu latar belakangnya. Saya tidak tahu siapa itu wanita ya, betul. Lain kali saya kembali di gereja itu, wanita sangat excited untuk melihat saya. Apa ceritanya? Ceritanya dia rahimnya actually sudah dioperate. Dia tidak ada rahim. Dia hanya so sad. Dia beritahu kepada saya tidak ada anak. Saya sangat sedih. Tapi saya berdoa untuk dia untuk mendapat anak, betul? Dengan tidak ada rahim, Tuhan membuat sesuatu yang luar biasa. Dia beranak. Dia ada anak, betul? Itu luar biasa. Tidak ada rahim, bagaimana boleh ada anak? Saya terkejut. What? You don't have a womb. You tidak ada rahim. And Tuhan bagi kamu anak. Saya terkejut. Tetapi kita berdoa dengan iman kan. Kita percaya mujizat itu akan berlakukan. Tuhan mengalir. Roh Kudus mengalir. Kuasanya mengalir. Kerana kita expect. We expect that miracle. Kita harap mujizat itu akan berlaku. Ya berlaku. So saya mau mengatakan saudara-saudari, apakah kamu harap daripada Tuhan? Harapan itu sangat penting. I don't have much time, but I'll go to wanita Yunani. I'll close at that. Ada lagi tapi stop at wanita Yunani. Wanita Yunani itu bukan orang Israel kan? Bukan Yahudi, dia Yunani. Dia outside the tribe. Dia datang kepada Yesus. Dia mengatakan kepada Yesus, anaknya diusir dengan setan. Tolonglah buat sesuatu. Do a miracle to my daughter. Saya nak satu mujizat. Tapi Yesus mengatakan kepadanya ayat ke-27. Anak-anak yang harus mendapat makan dulu. Tidak patut memberi roti anak-anak kepada anjing. Sebenarnya Tuhan Yesus menjadi satu halangan kepada. Funny ya? Perkataan Yesus boleh menjadi halang kan? Betul tak? Kerana Yesus tidak mendorong dia. Betul? Yang mengatakan kamu tidak boleh bagi roti anak-anak kepada anjing. Sebenarnya adakah saya anjing? Dia
Tak peduli apa yang Yesus mengatakan. Karena hatinya dia mau mujizat itu. So dia mengatakan kepada Tuhan Yesus. Tetapi anjing di bawah meja ya pun makan sia-sia jatuh daripada anak. Yesus dia mengatakan kepada Yesus, ya tak apalah, saya anjing pun tak apa. Saya makan sisi-sisi yang jatuh kepada lantai. Saya boleh makan itu. Itu saya punya. Yesus mengatakan, wow, ada orang begitu. Ini luar biasa. And Yesus mengatakan ayat 29, kerana jawabanmu, apakah jawabanmu? Penuh dengan harapan. Dia tak peduli apa-apa. Dia tahu hati Tuhan, hati yang boleh membuat mujizat. Dia mau mujizat itu. Saya mengatakan kepada kamu, adakah kamu hati yang boleh pegang macam itu? Oh, saya tidak ada job lah. Saya tidak ada kerja lah. Saya macam ini. Nampak itu orang? Wah, sangat baik. Saya tak ada apa-apa pun. Tuhan tak peduli saya. Bukan. Tuhan peduli semua orang. Semua orang penting di mata Tuhan. We are gems in His eyes. Kalau kita percaya, kalau kita harap, kalau kita ada satu iman, Tuhan akan menaikkan tingkat kita. Amen. Every one of us have a future. Ada harapan. Semua orang di sini, semua orang yang mendengar suara saya, no need to commit suicide. Just because someone jilted you. Ada lelaki yang tidak mau kamu, biarlah. Tuhan Yesus mau kamu. Amen. Mengapa jatuh daripada bangunan tinggi? Satu maka jatuh, saya mau mati. Woi, apa satu maka? Tuhan ada satu kehidupan yang besar untuk kamu. Kamu adalah penting kepada Tuhan. Karena kamu saluran. You are a vessel. Pengaliran Roh Kudus. Buka hati kamu untuk menjadi saksi. Supaya kuasa daripada Tuhan menjadi kuasa kamu. Your power, your glory. Amen. Amen. Kamu percaya. Kalau kamu dalam satu kesusahan dalam kehidupan kamu. Memang kamu ada lose job. Tak ada cukup uang. Tetapi Bapa adalah Jehovah Yahweh. Amen. Dia boleh apa yang kamu minta, dia akan beri kepada kamu. Amen. If you believe, all things are possible. Yesus mengatakan kalau kamu percaya, semuanya mungkin akan berlaku. Amen. Semua mungkin pasti akan berlaku. Pasti akan berlaku. Adakah kamu percaya? Adakah yang kamu yang di online? Kamu sekap, I don't feel the anointing in the church. Anointing di mana kamu ada. Yesus Roh Kudus ada di sana. Kalau kamu minta daripada Tuhan. If you need something, ask. Mintalah. Mengapakah Yesus mengatakan minta? If you ask because you believe. You ask because you harap. You minta kerana engkau harap daripada Tuhan sesuatu. Amen. Harap daripada Tuhan. Mengapakah banyak gereja-gereja pergi berpuasa masa ini? Karena kita harap Tuhan Roh Kudus akan mengalir. Amen. Tuhan akan membuat sesuatu yang luar biasa. Mari saya berdoa untuk kamu. Di mana-mana engkau ya, tim music please. Saya mau berdoa untuk kamu. Kalau kamu melalui sesuatu kesesakan dalam jalan kamu. Kalau kamu melalui satu kehidupan. Memang doktor sudah mengatakan cancer, 4th stage, no hope. But I got news for you. Saya menyampaikan satu berita kepada engkau. There is hope. Saudara-saudari yang dikasihi oleh Bapa di surga. Percayalah, kalau kamu minta apapun, Bapa di surga boleh menyampaikannya kepadamu. Tidak ada apa yang mustahil. What are you believing God for? What are you standing? Apakah kamu minta daripada Tuhan? Adakah kamu minta untuk anak? Kalau wanita itu tidak ada rahim, saya pun tidak tahu. Tapi hatinya yang berdiri di depan Tuhan. Tuhan melihat seperti Hana, dia nangis di depan Tuhan.
Tuhan bukan hanya bagi dia Samuel, bagi dia 5 lagi anak. Tuhan boleh baginya lebih daripada apa yang kamu minta. Can we sing that song kemuliaan-Mu? Itu karena kemuliaan Tuhan. Kemuliaan yang luar biasa itu. Bapa di surga, melihatlah semua orang yang minta daripada Engkau Tuhan sekarang ini. Kita percaya, kami percaya Tuhan, kemuliaan-Mu yang luar biasa boleh berada di mana-mana tempat, di rumah sesiapapun loh. Kita percaya kepada Engkau akan membuatnya. Engkau yang mendengar suara saya Tuhan, dan tidak percaya kepada Yesus. Tuhan, jamah hati mereka, buka mata penglihatan, supaya mereka semua, kita semua melihat Engkau Tuhan dan kemuliaan-Mu. Terima kasih. Kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu, tunjuklah padamu. Yes, Lord. Kemuliaan-Mu, Kemuliaan-Mu kemuliaan-Mu, tunjukkan kepadaku. tunjukkan padaku. Kemuliaan, Kemuliaan-Mu, ya Abba Bapa. kemuliaan-Mu, Your touch, Lord. tunjukkan padaku. Jesus. Kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu, tunjukkan padaku. Tak mengejar nafsu, Tak menikmati dosa, ku kan taat padamu sepanjang hidupku. tak mengejar, Tak mengejar nafsu, tak menikmati dosa. Tak menikmati dosa, ku kan taat padamu sepanjang hidupku. Kemuliaan, Kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu,
katakan kemuliaan. Kemuliaan-Mu, kemuliaan. Berdirilah. Tunjuklah padamu kemuliaan, amen. Kemuliaan-Mu, ya Bapa, kemuliaan-Mu. Tunjuklah Bapa. Tunjuklah padamu kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu. Tunjuklah padamu, oh Tuhan. Ya Aba Bapa, biarlah kemuliaan-Mu yang luar biasa dicurahkan dari para surga Tuhan, dicurahkan kepada semua yang mendengar suara saya. Biarlah urapi mereka sekarang Tuhan yang tidak ada anak, bagi mereka anak Bapa yang sakit, biarlah mereka sembuh Tuhan. Yang tidak ada yang cukup Tuhan, bagi mereka lebih daripada mereka hendaki Tuhan. Lebih berlimpah-limpah Tuhan. Karena Engkau Tuhan adalah Engkau yang baik sekali Tuhan. Bapa yang sangat menyayangi kami Tuhan, mengasihi kami dengan sepenuh hati-Mu. Biarlah hati Engkau Tuhan, karunia Engkau Tuhan, mengurapi semua orang sekarang. Touch everyone. We give you thanks. Dalam nama Yesus Bapa di surga, kami berdoa. Amen. Masih dalam sikap berdoa. Haleluya, thank you Jesus. Terima kasih Tuhan. Kemuliaan-Mu Tuhan dinyatakan di tempat ini. Oh, haleluya. Mari kita aktifkan expectation kita, pengharapan kita kepada Tuhan untuk perkara yang ajaib. Ya, Tuhan ingin lakukan dalam hidup kita. Oh, haleluya Jesus. Oh, apa yang kau harapkan selama ini? Apa yang kau impikan selama ini? Apa yang menjadi pergumulan hidupmu? Apa yang menjadi doamu? Oh, haleluya Jesus. Oh, haleluya. Nyatakan kemuliaan-Mu ya Tuhan. Nyatakan kemuliaan-Mu saat ini Tuhan. Sesuatu yang ajaib, sesuatu yang besar daripada Tuhan. Oh, kemuliaan, kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu, tunjuklah padaku kemuliaan. Jesus. Kemuliaan-Mu Tuhan. Oh Tuhan. Kami mengharapkan karena Engkau adalah Allah yang boleh diharap. Tunjuklah padaku kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu. Tunjuklah padaku kemuliaan-Mu, kemuliaan-Mu.
Thank you Lord, terima kasih Tuhan. Engkau adalah Allah yang boleh diharap. Justru itu Tuhan, kami mau berharap kepadamu ya Tuhan. Kami berharap perkara yang ajaib, perkara yang besar, mukjizat Tuhan terjadi dalam hidup kami hari ini. Kami aktifkan Tuhan, kuasa pengharapan dalam hati kami, dalam iman kami, dalam hidup kami. Karena kami percaya Tuhan Yesus, Engkau tidak sabar, Engkau adalah Allah yang baik. Engkau adalah Bapa yang baik, yang tidak sabar untuk mencurahkan berkat-Mu atas hidup kami. Engkau tidak sabar, Engkau sedang menunggu untuk mencurahkan mukjizat-Mu dalam hidup kami. Baik itu mukjizat kesembuhan, oh hal kelepasan, berkat, keuangan dan semuanya Tuhan. Engkau sedang ingin memberikan itu kepada kami ya Bapa. Haleluya, terima kasih Tuhan. Haleluya, thank you Jesus. Kami hari ini Tuhan sudah mendengar firman-Mu. Kami diingatkan, kami telah mendengar pesanan-Mu ya Tuhan hari ini melalui hamba-Mu Pastor Kristina. Biarlah Tuhan kami keluar dari tempat ini, kami pulang dari tempat ini. Biarlah kami hidup di dalam kuasa pengharapan kepada-Mu ya Tuhan. Kami meletakkan iman kami, percaya kami hanya kepada Tuhan Yesus yang tidak pernah mengecewakan kami. Jemaat Tuhan yang dikasihi, kita sudah sampai kepada ujung ibadah kita hari ini. Dimanapun engkau berada, baik engkau yang sedang ikut live stream di rumah, di tempat engkau berada, engkau boleh angkat kedua belah tanganmu dan terimalah doa berkat. Tuhan Yesus memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberikan engkau kasih kurnia. Tuhan akan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberikan engkau damai sejahtera. Dia berkuasa memeliharamu supaya kamu tidak tersandung dan membawamu ke hadirat-Nya yang mulia tanpa cacat celah. Dialah Allah yang esa, penyelamat kita melalui Tuhan Yesus Kristus. Bagi Dialah segala kemuliaan, kehormatan, kekuasaan dari dulu, sekarang sampai selama-lamanya. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Semua anak-anak Tuhan yang sudah diberkati Tuhan, mari kita sama-sama katakan amin. Berikan tepuk tangan untuk Tuhan kita. Haleluya, haleluya. Tuhan Yesus memberkati ibadah kita sampai di sini. Selamat hari Minggu. Semoga kita bertemu kembali pada minggu hadapan pada masa yang sama. Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu.